Neb coj nej los saib tug noog loj laig tom no ne. Ua rau qhov tom no zoo nkauj tas tas li. Tus no yog laub laig, tus no yog tus laus no, tus liab liab. Zoo nkauj tus no na. Yog ib tug laus laub laig. Zoo nkauj tas tas, dhia dhia xyov no xwb. Tig loo tuaj tom no. Nws quaj cas ne, tsis nco qab nws suab quaj. Nws tus poj ntag. Tus ya los ntawd tus poj. Ya ho. Tus laus lawm. Cas tsis pom. Dhia qis rau hauv yom. Ya qis qis puag hauv. Plaub hauv tus poj ya sab tom no lawm. Poj yog tus txaij daj daj os, tus poj, tus laus tus txaij liab liab ntawm. Zoo nkauj tshaj. Tus laus liab liab tom no. Nkauj tas tas li. Es tus poj ya kiag saud. Noj cov txiv hov tau no. Tus no, tus poj. Tus no. Coob tas tas yog. Laub laig zoo nkauj tas yog. Laub laig neb puas tua? Peb tug poj ib tug laus. Tseem nyob saud. Tus saud, tus saud tus poj. Tus poj saum no na. Thaub pais ntawm koj, koj pais koj ces nws tsis ya. Ya ne. Koj tsheb pais ntawm koj nws ya os. Thaum nyob pem no nws tsis pom yus, tsis tua, mus nrad nws twb pom yus ces ho mam tua. Ya tod. A, siab os. Zoo nkauj, zoo nkauj.